Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 14 tlawngkai ni nga zing ahcun tualsung thuthang khaikhawm hrangah ralhrang pawl Falam an hun naih cuahco. Chin ram hun nortu ralhrang pawl donak ah CNDF, PDF Zoland le CNA an ṭangkhawm ding. Tidim peng sungih raltlan mipi a thawngtel bomnak an ṭul zet. Paletwa ah mi 300 kiangkap ti hrinat an ngah zo. Drone kahnak run tlanpit in ralkap lak tharmi pakhat mipi lamah a let aw. Phakan ih ralhrang pukpi kahmi in nauhak le tlawng zirhtu a tuahmawh. Ciaphian online scammer pawl cimih dingah US in Special Force a din. Ralhrang an duainak Khin U le Kambulu vanzam in bom voi ruk an thlak. Myaing peng ah ralhrang in tualsungmi pali an that. SSPC zualko boat, ramsung thuthang khaikhawm le Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tualsung thuthang khaikhawm. Ralhrang pawl Falam an hun naih cuahco. Tuithla November ni 4 Falam peng Uibula khua ih lut ralhrang ralkap thazaang tam zet cu Falam panin an hung so rero lai ih Chin Brotherhood sungtel CNDF ralkap pawl in theitawp suah in an rak kham rero cingin ralhrang Operation Kawlam cun Var lilawn an hun naih thlang tiah thei a si. Tini zan, November ni 12 zan ah khan Ngaizam khua an thleng thlang tiah an rel ih Var an thlen lonak ziang ngai a duh nawn lo. Thlatang khuasik lakah zan puan lo hlei in nunnak thap ih kan khua le kan ram humhimtu kan pa ralṭha, nu ralṭha pawl hrangah thlacamnak lawng si loin peknak khal in kan ṭang cio kei uh tiah kan sawm aw duh. Chin ram hun nawrtu ralhrang pawl donak ah CNDF, PDF le CNA an ṭangkhawm ding. Hi thu hi ziang pawlkom hman in zungpom ngai ih thusuak cu a um lo nain mizan sim lam hrawng ihsin online parah a viral nasa. Hmunkhat ngai ih ralrelnak an tuah khawm le an do tlang cia lo hmanah ralhrang rak kham timi tumtahnak pakhat hnuai ahcun an ṭangkhawm thei ding ti cu a beisei um zet. Chin ram saklam kau ih a sangsang ih um hlir kan si ruangah Falam peng a him lo cun Hakha peng hrang khalah ṭih a nung. Cuvek thotho in Tidim le Hakha Thlantlang khal zarto aw ton thluh kan si ih kan ral a bang awk vekin mah le khan cio tal ih kan do khawm cu a ṭul. Kan duh ah maw, duh lo ah maw, Chin ram dinhmun cu a derthawng a si mai. Kut si ih zo aw men thei zohman kan um ce lo. Nikhat khat ahcun rawl kho hil tlangin zum aw ton le duhdaw tawkte ih lungrualnak ni a suak leh ko ding tiah beiseinak nei hram uh si. Tidim peng sungih raltlan mipi a thawngtel bomnak an ṭul zet. Chin ram saklam Tidim peng cu ralhrang pawl in rallam sial ih an hun nawr vivo ruangah thlahrek deuhthaw kah awknak a suak thlang ih Tidim peng sungah hin a si lo bik ah khuariat ihsi mipum 2000 tlun cu sahimnak ding hrangah ral an tlan. Thlatang kan lut zo ih Chin ram ahcun khua a sik zet thlang. Tidim peng sungih raltlan mipi pawl hin hnipuan hlum, zanpuan le ei in an ṭul sam zet tiah thei a si. A hlan ih kan raltlan lai kha cu ramsung ramleng ihsin bomnak kan ngah hnuaihni nain tuiṭum cu tu tiangah bomnak kan ngah hrih lo tiah tualsungmi pakhat tla cun social media a tar hngehnge. Thazaang 500 tluk lai ih hun nortu ralhrang pawl hin tucun Kale Taingen Tidim lamzin tluan an kut sungah an control ti rel a theih thlang tiah CDF CDM Siyin cun an rel. Paletwa ah mi 300 kiangkap ti hrinat an ngah zo. Chin ram thlanglam Paletwa peng sungah ti hrinat a leng nasa ih mi 300 kiangkap an suan aw zo tiah thei a si. Mi 30 lai cu sizungah luhpit an si ih lungphan um dinhmun ah an ding tiah an rel. Hi ti hrinat hi Paletwa peng thawi ri aw Mizoram Lawngtlai District Kakichuah khua le Tuidang khua lam ihsi an sawn awk sawngmi a si ih Kakichuah ah tla cun mithi pasarih lai an um zo. November thla thar hrawng ihsi khan India Myanmar ramri tluan Paletwa raltlan pawl umtamnak hmunah hi ti hrinat hi a rak leng thok zo. Arakan Army ih harhdamnak lam hoha zung cun ti hrinat khamnak le tuamhlawmnak hrang emergency team an din ih Paletwa peng sungih zatlang pawlkom pawl thawi ṭuan tlangin hma an la rero tiah thei a si. Paletwa peng thawi ri aw hmunram pawl ih natnak a karhzai vivo lonak dingah kilven awk hmalaknak khal an tuah cih. Natkhamnak si an zem hleiah kilven awknak lam ih theihfimnak khal an sim than rero ih hi tlangrai ti hrinat a reh verver tiang hmalak kan peh vivo ding tiah AA cun an rel. Kan thuthang ih kan rak phuan zo vek khan India ram Mizoram State ih thuneitu pawl khal in hmalaknak an thok rero zo ih mithi phum ah le mina tuamhlawm ah mi nawlpi suah an siang nawn lo. Khawtlang ih a hril hleice mi pawl vial in mithi ruang khal an phum. thianhlimnak le ei in lam ih ralrin thiamnak khal an zir aw rero tiah thei a si. Drone kahthlaknak run tlanpi in ralkap lak tharmi mipi lamah a let aw. Chin Info duhsak zet ih in ngaisak ringringtu nu le pa u le nau pawl, thuthang a kim thei bik ih lo than le kan duh fawn. Caan tam tuk pe ih ngai ṭul ih sau le ka duh lo tikah tawi famkim te run khaikhawm zual zo ka tum ding ho khaw. Hranhram ih a duh lo cing ralkap ih an lakmi Su Ṭhet Caw timi pa cun ralhmai an fehnak hmun pakhat ihsin drone kahthlaknak khawl run tlansuahpi tin mipi lamah a let aw a si. Luaikaw ralkap battalion 427nak ih ralkap a si ih Karenni ramkulh ihsin Naypyidaw ramṭhen mipi ralkap Special Force pawl in an rak hmuak. Hi ralkap ra tlansuak hin drone kahthlaknak khawl hleiah 60 mm pukpi mu pahnih, MA11 ziandawng magazine kawp hnih, 5.56 ziandawng 50 le biakpawh awknak radio khawlte pahnih a run pai pawn suak ṭenṭo thei. Su Ṭhet Caw hi ralhrang ralkap lak ihsin drone kahthlaknak drone gun run tlansuahpi hmaisa bik a si. Naypyidaw PDF in a sahimnak hrang ṭuanvo laksak in an kut sungah an kol. Tuiṭum Su Ṭhet Caw thaw hin Naypyidaw PDF kut ih ralkap ra let aw hi mi pakua an kim thlang tiah thei a si. Phakan ih ralhrang pukpi kahmi in nauhak pakhat le tlawng zirhtu a tuahmawh. Mizan sun November ni 13 sun dir luan deuh nazi 12 le khawi hrawngah khan Kachin ram Phakan peng ih Lungkhin Oksuh Masa khua cu ralhrang pawl in pukpi in an kap ih nauhak pakhat le tlawng zirhtu sayamah pakhat a ngah tiah thei a si. Tlawng zirhtu nu hi cu inn sung ih a rak um lai, a ciṭek in a va peh ngah a si. Nauhak sawn hi cu bom in a ngah nat deuh ruangah sizung ah an tlanpi tiah tualsungmi pakhat cun a rel. November ni 11 ni ah khal khan Phakan khuapi Kaṭhan veng ah vanzam in bom an rak thlak ih nupinu a rak thih hleiah a fa kum 1 mi tein hriamhma na zet a ngah. November ni 8 ni khalah ralhrang pawl in pukpi in an rak kap ih nunau pakhat in a rak thih phah dah a si. Tui November ni 10 zing ah khan Phakan ram ih Hmawsisa zinpi zin 10 fangah KIA le KPDF ṭangrual pawl in ralhrang mawṭaw tlar bom in an rak puah ih ralhrang 10 an thih hleiah .5 meithalpi, meithal te dang le ziandawng ziangmawzat an rak lonsak. Chiaphian online scammer pawl cimih dingah US in Special Force a din zo. Myanmar ram sung ih bukhuar Chiaphian online scammer pawl cimih thluh dingah US ram in Scam Center Strike Force a din thu American ram ramleng pehtlaihnak hoha zung cun November ni 12 ni ah thu an suah. Hi Scam Center Strike Force ah hin US ram thuṭhen zung ih Criminal Department, FBI pawl le USSS ti pawl an tel. Myanmar, Cambodia, Lao ti pawl ih hrambun hi online scammer mibum pawl hin US ram tiang an va hngor ban ih online sin sumpai million tampi bum an tong tiah an rel. US ram in DKBA hruaitu pali tlunah Thailand ram ih TransAsia Truststar Company neitu mi pahnih pawl khal blacklist ih a ret zo thu November ni 12 ah khan a rak phuang. US rampi a din tharmi hi Scam Center Strike Force member pawl hi Thailand ram ah an thleng zo ti rel tawk khal an um. Myanmar ram sung ih hiti online mibum hrualhrawt aw khawm pawl hin ram sung mi lawng si loin leitlun ram tin ih mi an bum rero ih tui a liamcia thla nga vial ah khan US ram mi kut ihsin dollar billion tel an ruksak tiah an rel. Cuti mipi kut ih ta paisa an bummi pawl kuan sal thluh dingin le hi online scammer pawl lak ihsi mipi humhim dingah tuvek ih Special Force an dinnak san a si tiah American ramleng tlangbawi zung cun an rel. Ralhrang pawl an duainak Khin U le Kanbalu vanzam in bom voi ruk a thlak. Ralhrang pawl ih an suan vawr lenglengmi an hmunpi Division 33nak kut hnuai ih ralhrang pawl ek vuak ṭek vek ih an cangsiatnak hmun Kanbalu le Khin U cu mizan zing November ni 13 zinglam 8 le minit 47 ah voikhat, simlam nazi 2 ah ṭum khat tiin ṭum hnih rori vanzam in bom an thlak ih nawl hnih lawng an thlak nain an bom thlak zate cun ṭum ruk a si tiah ralram thuthang hram cun a rel. Ralhrang 50 lai an thih ih tlunah nungdam ih kaihmi khal ziangmawzat kan nei ih an ralthuam tamzet kan laksak ruangah an ningzah phen le an hngir ṭeu cem ah hiti rori in jet fighter in bom in ra thlak. Asinain vanṭhat thlak zetin tu tiangah cun zohman hriamtuar le tuahmawhmi kan um lo tiah ralram ih mipi ralkap pakhat cun a rel. Ralhrang pawl hin tlunvan ral nasa sinin an run hawi hmel ruangah mipi pawl a hlan hnak ih ralring sinsin dingin Sagaing PDF cun mipi pawl ralrin peknak an than. Myaing peng ah ralhrang pawl in tualsungmi pali an that. Magui ramṭhen Myaing peng sungih rallam sial ralhrang pawl in tualsung mi nunau pahnih le mipa pahnih an that, tiah tualsung mipi pawl in an rel. Myaing peng thlanglam kau Tayat Kanpiu Sawṭhi khua ih ralhrang thazaang 150 rual hrawng in mipi ralkap pawl ih an lak zomi Wat Pauh Piu Sawṭhi khua cu la sal dingin an run nor ih, dothlengtu mipi ralkap pawl thawn ṭum hnih rori an kap aw. Ralhrang lam an cang se nawn si ding November ni 12 ni ah khan an rualpi ruang thiar hnohno in Wat Pauh khua an tlan lut, tiah an rel. Ralhrang pawl hin phaw ih son dingah Tayat Kan khuami mi panga kai in an run khor ih, cuih an kaihmi lakih kum 50 mi nupinu le kum 52 mi pacangpa tla cu Wat Pauh phungki tlawng sungah nasa takih an soisat hnuah an rak that, tiah a ngiami Ṭat Pawng Sui ṭuanvo neitu Bubu Tanzin in a rel. Ralhrang pawl in an kaihmi tualsungmi pawl cu phaw ah an hmang, hmaiah an fehter ih bom paltu dingah an khor. Mipi ralkap thawi an kah awknak ih an cangsiat ruangah an hngirh ṭeu in cuih an mi kaih pawl cu rapthlak zetin an that. An mithmai, an kaa ti pawl khal nam in an at ṭet thluh. Pakhat tla cu a kut dung let ṭawn in an that, tiah tualsungmi pakhat in a rel. November ni 11 ni an kaihmi pawl kha an si ih inn pahnih khal an ur ta. November ni 12 ni ah khan mipi ralkap hmunram thianfai ding ih va feh pawl in nunau ruak pahnih le mipa ruak pahnih a zaten mi ruak pali an va sar. Tuiṭum ralhrang operation pawl ṭih ruangah a kiangkap ih khuahra ih mipi pawl cu ral an tlan tiah thei a si. November ni 13 hrang SSPC zualko boat Karen ram Kawhkareik khuapi ah a thi an tam zet. Karen ram Myawaddy peng ah mi pahnih an thi. Naypyidaw Ṭatkung peng ah pahnih, Karen ram Dimohsu ah mi pakhat amah tein mipi lamah a pe aw. An zate kom in theihfelmi ah panga an si. Ramsung thuthang khaikhawm mal lai tein kan run than bet ding. MNDAA le Ralkap Council an eng aw. Ralkap Council ih number panganak Special Operation ih an hoha tupa rori va feh in Lashio khuapi kiangkap ih an hmunhma pawl MNDAA in suahsan dingin a va relpi nain MNDAA lam cun an rak duh lamlam lo ih an karlak boruak sosang in tu hi an eng aw ṭeṭe tiah thei a si. Hiti an va relpi ni hi November ni 11 ah khan a si. Lashio khuapi sung ih Sin Hnakawng Hotel ah an va relkhawm. Tuiṭum ralhrang ralkap pawl in MNDAA pawl ih suahsan ding ih an va nornak hmunram pawl cu Lashio ihsi Mandalay fehnak Union Highway zinpi tluan ih Naungmun, Ṭayan, Mainye lam fehnak Nampawng le Huya khua ti pawl an si. Ralkap Council hin Tuluk ih norpitnak in April thla ah khan ziandawng pakhat kha puah lo riai tein MNDAA pawl cu Lashio khuapi ihsin an sipter thei. Cucu an zongsang ih tuiṭum ah hin Naungmun, Nampawng, Huya khua ti pawl khal suahsan vivo dingin an va nor ih MNDAA cun an sip thei nawn lo ding thu in an rak khirh ruangah tuvek ih an karlak boruak a ṭang ṭiaṭianak a si. DKBA pawlkompi le an hruaitu pali US in blacklist ah ret. Hamṭhatnak beisei in rampi thuneihnak latu ralhrang pawl rak kop tlertlertu Karen hriamkai pawlkom pakhat DKBA a pawlkompi le an hruaitu pali cu US rampi in blacklist ah a ret thu a phuang. Cuih an hruaitu pali an timi cu Saw Sati, Saw Sein Wen, Saw San Aung le Sain Caw Hlah pawl an si. Mizan sun ih US in hi a blacklist a phuannak ah DKBA le an hruaitu pali lawng si loin Trans Asia International Holding Group Thailand le Trot Star Company pawl khal a phuang tel. Cun China misual pawlkom pawl thawi pehpar aw Thailand mi Chamu Sawam timi khal a telh cih. US ram cun tuvek ih blacklist a phuannak san cu hi pawl hin US rammi pawl parah sualnak tumpi an tuah ih online ihsi sumpai mibumnak ciaphian hna thawn an pehpar aw tiah a phuang. Ciaphian scam center ah an mi le an sa an tel thu DKBA khal in an phuang aw ve ih DKBA ih an spokesperson Brigadier General Saw Sein Wen cun a hnawihnih aw hrekkhat khal cu bulpak in an rak um ding nain a hnawihnih aw lo khal tampi kan um a si tiah hmai a phiah hnohno nain US ram cun an blacklist dingah anih khal an telh cih thotho. NUG ih ram palai in Min Aung Hlaing kaihnak warrant suah dingah a ngen. A voi 80nak UNO General Conference, leitlun ram tam huap sualmawh report timi thulu hnuai ih General Meeting nak ah November ni 11 ni ah khan UN sungtel ram 40 palai pawl hmaiah leitlun ram tam huap thuṭhen zungpi ICC hin rallam sualbuarnak mawhnei misual Min Aung Hlaing hi kaihnak warrant suah thlang dingin thutluknak an tuah a cu zo, tiah UNO ih Myanmar ram palai U Kyaw Moe Tun cun ngennak a nei a si. Cun ralkap thuneihnak hlonthlaknak, a dikmi federal democracy ram dingkhawm dinsuahnak dingah a dingfel ih a remdaimi hmakhua an neih theinak ding hrangih Myanmar ram mipi pawl in an sual ih an zuam reronak ah hin UNO sungtel ram pawl hin hnget zetin dinpi kei uh, tiah ram palai U Kyaw Moe Tun cun sawm in a ngen hai fawn. Sinku peng tlawng inn vanzam in bom a thlak ih tualsungmi panga an thi. Mandalay ramṭhen Sinku peng Male khua ih tlawng inn cu ralhrang ralkap in vanzam thawn bom an thlak ih tualsungmi panga thi in midang panga hnak ih mal loin hriam an ngah, tiah tualsungmi pawl in an rel. Tihni zan simlam nazi 5 hrawngah khan Tara U Airbase ihsin jet fighter pakhat a hung zuang ih, Mataya nisuahnak lamkau ral buai ruangih ral ra tlantu mipi pawl ih beunak Male khuatlawng inn cu tuvekin bom a ra thlakmi a si. Ralhrang ralkap pawl hin Mataya peng ih nisuah lamkau cu an kut sungah an ret thei zo ih, tuhi sak lamkau an hun nor bet ruangah tualsung mipi a tingtel in ral an tlan rero, tiah thei a si. Ralhrang pawl ih tlunvan ral ruangah October thla sung vial ah nauhak mi 38 an thi. Rampi thuneihnak nehlontu ralkap council ih tlunvan ral ih bom an thlak ruangah a liamcia October thla sung vial ah ram mipi mi 185 an thi. Cuih lakih mi 38 cu kum 18 hnuai nauhak an si, tiah NUG ih milai covo lam tlangbawi zung cun mizan sun ah khan thu an than. Ralkap council pawl hin thuneihnak an lak hnu ni le thla a rei deuhdeuh ih ṭhat cuh lam ih hnekin an kut hngham le an nun khatzia cu tui October report hin a langter a si, tiah milai covo lam tlangbawi zung cun an rel. Naypyidaw Highway ih Leikah Camp PDF in an kap. Naypyidaw Tatkung peng Yangon Mandalay Highway parih ralhrang ralkap pawl bukhuarnak Leikah Leilon Camp cu November ni 11 zan nazi 9 le minit 51 ihsi khan Naypyidaw ih PDF Battalion 803nak in hmunbur in an va kap ih ralhrang ralkap pahnih an thih hleiah ralbawi pakhat hriam a ngah, tiah an rel. Cuih ralhrang ralbawi hriam ngah cu tuhi Naypyidaw sizung ah an tuamhlawm rero lai. Hi ṭum hi nazi khuai sung hrawng an kap aw ih mipi ralkap lam cu himdam tein dung an sip thei, tiah thei a si. Chin Info theihkauhnak in a net kan khar ding. Tihri natnak timi hi sawnawk theihmi sungdok ṭihnung um zet phunkhat a si. Medical term cun cholera tiah an ko. Leitlun pumpi ah hin kum tinte in tihri natnak ngahtu hi mi ting 13 ihsin ting 40 karlak hrawng an um ih, culak ih mi 21,000 ihsin mi 143,000 hrawng cun an thih phah ti a si. Tihri lakih kilven awk dan pawl. A thianghlimmi le nathrik thah ciami tidai lawng in aw. Sahpian le tidai thiang thawn na kut pek le pek ah kholh aw. Dailen inn le zun inn pawl kholhfai ṭheu aw. A cang thei asile nathrik thahnak si hmang aw. In ding ih tidai tlanmi kawm ah hnipuan sop lo ding. Kan tidai tlanmi le kan sop awknak hi a mal bik fit 100 tal in a hla aw ding a si. Khengkho pawl sahpian thawn kholh ṭheu awla a hnawn lai ah rawl le ei in einak ah hmang hlah. Fumfe zetin ek in nei aw. Letpan chawnglam ṭong takin ek thlah dah veng um awi lo si cu. Ṭhate ih suanmi le a thiangfaimi rawl lawng ei aw. A cang thei asile na rawl a hlum lai ah ei aw. Theira le ei in dang pawl khal a hawng zelh ta loin ei mai hlah. Aw, tuizing kan thuthan ding cu hi zatin kan duhtawk hrih ding ih a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi Chin Info a ngaitu nu le pa u le nau pawl, nan zate in ni hman nuam sun ṭha cio uh law.